Mau milun berjamaah. Mau pas cara laeq kan araq napi aran niki ketopong-ketopong saq anu niki, saq lolat niki laeq. Napi aran? Saq beradu benang niki. Ha, iye cara laeq niki kadun. Mau pas nonden paham dengan hubungan. Demen sujud meno, mau sujud pertama entae, sujud kedua teriq wah ketopong. Iye rapet laloq kecebuit imam lasing. Mau pas demen naq kedua nani mau berembe takaq tamaq totakku ni. Kesusah naq tamaq nani bapak. Mau saq kace nempat berjamaah niki nu bungul doang. Demen ah bau sin tamaqan maraq niki bu pengot. Aran jaq ndeq bari negel dengan bapak. Mau sekedar nyusup-nyusup, nyusup-nyusup, mau menu jari. Apa unin batur saliq deket, tenan. Kerisaqan kembeq iye pengot ketopong kie. Nontok malik satu deket nu saq ketelu. Wih, ndeq kanggo ngeraos mun sembahyang. Musa nomor 4, kedoaq mangku jendeq kuah ngeraos ini. Astagfirullah. عليكم ورحمة الله وبركاته. Masih araq ndeqman jawab salam, ndeqn penggitan ruen jelame renguit. Kari sekali, laguq mem ndeq jawab salam, adeq entican penyakit kore. Lamun ndeq bejawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi ma sya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariyah, aw ilmin yantafa'u bih, aw walidin salihin yad'u lah ba'da mautih," aw kama qal, amma ba'du. Sedeweq tiang hormati dan sama-sama tiang pelungguh sami muliakan dane-dane pengelingsir, dane-dane pemuka agama, pemuka masyarakat, niniq mamiq sanak bije, jamaah bini laki. Hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin ya rabbal. Sepertama, ndawak ngiring raga sami pelungguh tiang yat bareng-bareng, yat sareng-sareng baosin, ucapin, aturin kalimat rasa syukur pelungguh tiang kuli Deside Allah Ta'ala. Leq mbe dalam kesempatan bian-bian niki, alhamdulillah, pelungguh tiang masih tican pulih ngadeg, pulih kesehatan, keafiatan, alhamdulillah. Lamun tuah sehat, masya Allah, selapuq maiq. Mangkin ibu pelungguh tiang tican bale empat, tanaq 8 hektar, emas telu karung, kepeng sebale senine empat, mobil enem. Laguq to rumah sangkit, taoqm timpus, taoqm teoksigen, mele. Betapa berharganya saq teparan aran nikmat sehat. Lueq batur sehat, laguq tunas ampure ndeqn kadu kawih nikmat sehat niki untuk taat ibadah eleq Deside Allah. Berarti sehat niki adalah ujian, sakit niki adalah ujian, susah niki adalah ujian, senang niki ujian, kodeq beleq ujian, bahagie menderite ujian, selapuq niki adalah uji. Laguq lueqan dengan ndeq lulus uji nyingke sehat. Lamun nyingke sehat, jaq naudzubillah lupaq jok neneq. Lamun nyingke sakit, jaq jelap tenget jok neneq, Bapak Ibu. Mbe contoh, ande ntaq bedoe penyakit berot, penyakit sakit tiang. Ande maq lalo berorah, selapuqm teleceq, selapuqm telecok, napi basam? Astagfirullah. Tepeceq empukm, subhanallah. Tepeceq angkom, la ilaha illallah. Berarti sakit niki nyingke zikir. Laguq lamun nyingke sehat, goyo menu. Ibadah males, ngaji abot. Oh, berarti ndeq teman lulus uji siq sehat siq Deside Allah. Maka bersyukur pelungguh tiang, alhamdulillah. Maut pulih kesehatan, keafiatan zahir batin, maut nikmat kesempatan bau lumbar melinggih tokol leq taoq niki, yat pete boyaq peromboq amal jariah pelungguh tiang di hadapan Allah. Mudah-mudahan tat saq ngiring rempe hadir mangkin niki. Ibu-ibu ketiang araq saq bereng jilbab, araq saq putih. Masya Allah, rame rempe. Ie ntan ngiring pelungguh tiang lemaq bareng-bareng tame surge. Amin. Mele tame surge, Ibu? Kayunan. Masya Allah, bing kene melet, bing kene kayun. Laguq insya Allah, man salaka tariqan, sai-sai dengan niki pemuraq jalan pite boyaq ilmu, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, maka yaq tican muraq jalan pite boyaq lawang sur. Masya Allah, niki calon-calon surge doang selapuq tenggih. Amin ya rabbal. Lepas ruen kesibukan, lepas ruen kerepotan, pelungguh tiang bian-bian niki lumbar hadir, yat pite boyaq karunie periak Allah. Mudah-mudahan ie sebagai peromboq amal jariah pelungguh tiang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Salawat dait salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat salawat dait salam pelungguh tiang sampun aturin baca, ia harapan pelungguh tiang yaq tican bantuan beliau nanti di hari kiamat. Amin. Allahumma. Sai dengan-dengan saq yaq takuiq jari umat. Sai dengan-dengan saq yaq jelap tebantu. Sai tandon umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pataq tenggung pare bali, bawaq edang taoq kendole, mut betedong lumbar ngaji, mut berendang tame surge. Ape kandoq mangan tengari, kandoq pakis beragi bawang, ape tandoq umat Nabi, pacu ngaji, pacu sembahyang. Ie leq tetandoq jari umat beliau, pacu ngaji, pacu sembah. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mangkin niki pelungguh tiang sermin berbagai macam terjadi fenomena alam. Ada banjir, ada gempa, ada longsor, tsunami, dan semacamnya. Maka wah terjadi mangkin, menurut informasi dan berita terkini, anak Gunung Rinjani dalam keadaan tahap waspada. Oke. Napi penyebab niki, Bapak Ibu? Napi penyebab saq aran musibah bencana melanda yang saat ini terjadi? Alhamdulillah, pelungguh tiang di Lombok Tengah masih terpelihara. Alhamdulillah. Pas Allah mangkin, Ibu, di Lombok Barat, Lombok Utara, terus kemarin di NTT, Nusa Tenggara Timur. Mudah-mudahan keluarga pelungguh tiang saq araq leq nike NTT, kedait isiq gempa 7,5 skala Richter. Nggih, maraq pelungguh tiang saq laeq. Mudah-mudahan tican diberikan kekuatan, kesabaran. Amin. Mudah-mudahan terpelihara, terlindungi sida-sida Allah. Dait mudah-mudahan musibah niki sebagai pembawa rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kenapa bisa terjadi, Bapak Ibu? Di dalam Al-Quran Allah bemanik, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri." Telah tampak di kerusakan di daratan dan di lautan. Ada yang menafsirkan, sebagian ulama, daratan dan lautan niki bukan hanya sekedar laut kance darat, tetapi ada yang menafsirkan, sebagian ulama mengatakan telah tampak kerusakan di lisan dan di hati manusia. Lamun wah elaqn batur jait, lamun wah atin batur side, Bapak Ibu, maka hati-hati. Beginilah keadaan dunia. Beginilah keadaan azab, Allah akan murka, Allah akan marah. Menggah Allah Ta'ala sili. Kembean? Dengan syarat sebab elaq manusia wah jait, atin manusia wah si. Makanya ati niki, Bapak Ibu, tu dalem taoq ndeq naraq tolangan. Laguq masya Allah, ati niki taoq kuncin, ati niki taoq teloqan. Napi basen Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghah." Leq dalem diri pelungguh tiang awak niki araq segumpal daging. "Idza saluhat, saluhat jasadahu kulluh." Lamun bagus segumpal daging niki, baga bagus jasad awak te saq lain. "Fa idza fasadat, fasadat jasadahu kulluh." Laguq lamun side segumpal daging niki, Bapak Ibu, side saq lain. Embe ye segumpal daging niki? Yakni qalbu, ati. Lamun side ati niki tunas ampure. Ati niki kadang iniqin sakit. Ati ini kadang niki iniqin mati. Ati niki kadang iniqin bute. Lamun sakit ati, timbul talon. Mun sakit ati. Ie ampun telu sipat leq dalem aten manusie, apabile masih simpen saq telu niki, Bapak Ibu, onyaq-onyaq lamun masih araq sipat saq telu niki. Embe yen pertamen? Pertamen araq teparan aran sipat al-hasadu, yakni hasad. Napi basang pelungguh mehasad? Dengki. Talon ati. Base batur peraye sewot. Ape jaq kenen talon ati, ndeq mele engat batur lebih beleq entan, lebih entan tebeng nikmat siq Deside Allah. Ie aran talon ati. Lamun araq sipat talon ati leq aten manusie tunas ampure, al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al-ghadaban. Saq aran sipat talon ati niki mampu taun menghangus, membakar pegawean-pegawean saq solah, Pak. Kama ta'kulun nar, sebagaimana api niki membakar kayu. Mangkin mun pesopoqn kayu tinggi maq gunung, sedut ndaraq jari. Jari sisen abu, sisen kelepuk. Ie ibarat dengan saq bedowe sipat talon ati leq ati. Mbe kenen talon ati, batur beli kulkas, mun ini angkat benda. Semamen dengan jok Malaysia, nanen 6 bulan to Malaysia, mauq piaq jeding WC, mauq piaq dapur, macem nu piaqan. Ape nin nie saq talon ati to deket balen, mula semamen tie lasing lalu jual buntut unin biwih. Talon, ah? Ndeqn mele engat dengan seneng, ndeqn bau engat dengan lebih tan tebeng nikmat Deside Allah, nie doang paling ngirit, nie doang paling sewot, ie aran penyakit hasad. Dakaq sembahyang bilang jelo, dakaq besedekah bilang jelo, dakaq puase Senin Kemis, dakaq puase bulan suci Ramadan, tahajud bilang malam, duha bilang lemaq, laguq sipat talon ati araq leq dalem aten, maka bih hangus terbakar nilai amal te saq lain. Ndeqn bine maraq kayuq saq baruq niki, Bapak Ibu. Dakaq maraq Gunung Rinjani tame penganjeng kayuq, seluken siq api, ndaraq masih sise, tinggal kelepuken doang. Ie siq bahayen sipat talon. Nie doang paling lueq raos talon ati leq batur. Hati-hati, Bapak Ibu. Berembe tangkaq peteteh nani, berembe tangkaq petelang sipat talon ati siq anak kebasem. Suratul Falaq tamna'ul hasada lil hasidin. Lueqan tam bace Suratul Falaq. Apal, Ibu? Piraran kepeng sebeaq nu? Waduh, kejelapan selapuq napa? Suratul Falaq artinya, Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Nah, niki teparan aran Suratul Falaq, lamun mele cegah, lamun mele petelang sifat talon ati, kuat-kuat bace Suratul Falaq. Apal, Ibu? Apal? Iya, ndeq mapal, jeq uleq bialuh. Nah, niki Bapak Ibu. Sengaq sanget sin bahaye. Am besedekah nani, am ngaji nani, am besembahyang nani sunat. Laguq talon ati ndeq telang leq ati, enggaq purun talon ati jok batur. Lebih telang pahale ni. Lebih tapus pahale, hangus terbakar gara-gara sifat talon, no. Penyakit ati niki, Bapak. Embe lintah jauq mun araq penyakit ati maraq niki, ndeqn tao jauq jok dokter. Ndeqn tao jauq jok bengke. Ndeqm tao jauq jok spesialis. Mbe lain timpan, mbe lain toat nyawe, ati niki lalo dengah pengaji. Nah, iye jari oat dengan sakit ati. Lamun dengah pengajian, insya Allah selah ati. Saq kedue, sipat saq bayoq inaq. Ndeqn kanggo tanyam leq dalem ati pelungguh tiang, ndeqn kanggo tesimpen, ndeqn kanggo tepeliharaq, aruan tetetehen. Mbe saq kedue, sifat ar-riya niki pamer. Ape mun pamer? Amalan, pegawean, sedekah. Lamun leq julun mentoaq jaq pasih muni sembahyang. Usolli fardhol. Mun leq julun mentoaq. Ane mun leq dalem bale taon jaq. Iye, saq maraq totoq manuk. Angkaq iye ampun, Ibu. Mut sembahyang pelungguh tiang niki tunas ampure. Min haitsu nazar. Adeqn jelas engkah girang napi aran niki, tutu andam lamun sembahyang mun mele khusyuk. Paling solahan, mut mele khusyuk, mut mele jelap teterimaq pahale sembahyang masjid. Lamun balen tetaoq tebapaq, saq aran balen tuah silaq. Macem ruen penggitaq tu. Baruqn Allahu Akbar. Mosaq kenaq tongkoloq kutang siq senine ente bareh. Silaq, Bapak. Mu kadang-kadang saq taoq begantung tuju lunu anda ente, Bapak. Ya ampun, solahan sembahyang eleq mas. Kenapa? Karena di masjid itu bersih, bekeramik, solah, mun to bale, Ibu. Macem no penggitaq tu. Allahu Akbar. Aran kadang-kadang tunas ampure. Bareng noleq eleq bangket senine semamaqan. Mun nyerepek sembahyang, kamu mbe bejulu aneh hari, unin. Bejulu mandiq senine selesai, saran dengan nine gupuh-gupuh sembahyang tunas ampure, lueq tiang muk engat dengan nine, muk badeqn. Muk badeq dengan nine mun sembahyang jaran kadu kutang. Hah? Araq saq ndeq. Jari siq telekung doang kance jari siq. Aran siq unin gupuh. Mubareh demen was. Inggas sembahyang senine, mauq bae begelaq senine tindoq-tindoq. Mentare saq tunggu waktu. Muq semamen kar nyepeq giliran sembahyang. Allahu Akbar, senine ento taoq. Muq lupaq senine entan ndeq kadu semenoq. Selapuq anda, selapuq angkat, muq penggitan, muq semamaq sembahyang tu. Aminiq bae tao khusyuk. Laguq lamun masjid, Bapak Ibu, lamun musholla tot berjamaah tot sembahyang, ceken. Berembe-rembe model sembahyang, am khusyuk ndeq khusyuk. Iye model-model, macem model dengan sembahyang silaq. Araq saq maraq dengan edaq angen ruen, Bapak. Allahu Akbar. Silaq. Araq saq Allahu Akbar. Laguq dakaq maraq niki tandaq, Bapak Ibu. Dakaq maraq niki entan sembahyang. Araq saq. Araq saq tetulin angen sembahyang. Laguq berjamaah, imam jari wakilang, te Bapak. Milu tangkat, tepetaeq selapuqn. Laguq mun to balen, te maraq atur ke saq baruq. Min haitsu nazar. Macem nu penggitaq, tibe. Kadang-kadang bareh Allahu Akbar. Anu macem nu engat, dadi ni bae khusyuk. Melem cerite. Araq cerite dengan bongol. No. Bongol gati, Bapak Ibu. Sanget sin bongol. Mauq melon berjamaah. Mauq pas care laeq kan araq napi aran niki ketopong-ketopong saq anu niki, saq lolat niki laeq. Napi aran? Saq bekadu benang niki. Ha, ie care laeq niki kadun. Mauq pas nondeqn paham dengan bongol. Demen sujud meno, mauq sujud pertame entae, sujud kedue teriq wah ketopong. Ie rapet laloq kance buit imam lasing. Mauq pas demen naq kedue nani mauq berembe takaq tamaq ento otakku ni. Kesusah naq tamaq nani Bapak. Mauq saq kance nempat berjamaah niki nu bongol doang. Demen ah bau sin tamaqan maraq niki bu pengot. Aran jaq ndeq bani negel dengan Bapak. Mauq sekedar nyusup-nyusup, nyusup-nyusup, mauq menu jari. Ape unin batur saq leq deket, tenen. Kerisaqan kembeq ie pengot ketopong tie. Nontok malik satu deket enu saq ketelu. Wih, ndeq kanggo ngeraos mun sembahyang. Mauq saq nomor empatan, kedoaq maku jaq ndeq kuah ngeraos ini. Astagfirullah. Ya, ran, Bu. Bongol. Dait andem khusyuk endah sembahyang berembe care min haitsu harakah. Kandung gerak-gerak, Bapak Ibu. Pergerakan. Gerak-gerak. Nah, yang put mut sembahyang, pelan-pelan, santai, Pak. Ini selapuq no jomet-jomet dan sembahyang. Ie mengurangi khusyuk tu, Pak. Saq ngaok-ngaok. Nah, itu yang mengurangi khusyuk. Maka, tepat pelungguh tiang, salat paling bagus di akan mampu mendukung rasa khusyuk pelungguh tiang. Maraq terus saq baruq, mun tebalik, janu lain-lain doang pengitaq, dah Bapak. Kadang-kadang ndeq tene khusyuk. Ie ampun bahaye tunas ampure, bahaye sipat saq teparan aran sipat riaq pamer. Mun pegitaq-gitaq amal. Aku jaq mung kaq ndeq mung besedekah jok masjid, aku jaq ndeq care mele tesebut aran ke unin, maraq cerite no Bapak. Engkah sebut aran ke Bapak auq. Aku besedekah ni aku 100 sak semeh. Mung engkah sebut-sebut maraq saq lain aku jaq ndeq mele tesebut unin. Oh, siap unin merebot. Uliq. Demen ah merebot nyiar leq speaker, "Assalamualaikum, alhamdulillah jamaah araq sumbangan semeh 100 sak. Eleq hambe Allah saq ndeq mele tesebutang aran." Mun ie nyengken tokol leq berugaq batur. Mun taon hambe Allah tie unin. Sai no, aku no. Aing ndeq mele tesebut aran laguq aku no unin beba. Tade no kenen pamer aran no. Ibu-ibu lumbar ngaji, yaq leq to pamer, apaq nun pamer? Gamis. Maeh kelo ngaji, maeh. Maran mesaq jage tao bedoe, inaq satu bucu nuiq. Aku doang bedoe ke gamis. Om pamer. Embe saq mauq om pamer nu, ye wah mauq. Apaq nendah mun pamer? Harte. Sediah ndeq mele kadu jilbab, pade saq pegitan kalo. Mungkaq bejilbab nani ustaz, lasing din pengitan kalo, muke mahalan 10 gram no. Har mun pamer har. Leq kiri kanan 10 jari cincin doang isin selapuq. Mula lo makan jok semparu beli bawang, pira jin bawang ngam tie. Pamer. Ini juga mampu menghangus bakarkan amal-amal saq lain. Maka jauhi sifat riak. Riak mele teajum, riak mele tepuji, riak mele teajum ade saq solah, ade saq bagus. Oh, hebat ie jaq. Kerajin berjamaah. Eh, siri sadu. Riak pamer, maka nilainya kosong. Saq ketelun penyakit bahaya Bapak Ibu leq aten manusia lamun tesimpan, al-kibru, yakni sombong. Apa mum sombongang inaq? Harte. Harte ntaraq entan, lamun tuah mati selesai. Araq dengan mati jauq kepeng. Araq dengan mati jauq harte. Araq dengan mati jauq tanah. Napi mun jauq? Telu helai kain kafan, lima helai kain kapan. Kembeq beda kain kapan nine kance mame, lamun mame telu, lamun nine lime. Kembeq beda anak? Oh, karena dengan nine lueqan aurat. Mbe aurat dengan nine, Ibu? Wajah kance telapak tangan. Wajah di telapak tangan saq kanggo pegitan. Lamun saq lain jaq haram hukum mentengan si dengan lain selain semamaq. Ini pas lu ngaji doang ton bejilbab, mun lu makan jendi. Hah? Bejilbab, saq bejilbab, bejilbab, saq ndeq-ndeq kedoang. Dait kena aneh nendah nane inaq-inaq. Wiq tiang liwat tu, taoq timun sibat, Ibu. Nike keliwat, mertu lama terkodeq kadung. Niki kanceng. Mun ngebut seluan sekediq, mun lola tiu nikene. Mun seluan sekediq, mun salaq andang kuah Ibu. Napi mun kengat, inaq-inaq nyiken menyusu. Kini saq pas lalo andang mu tekunin mu. Mun sande sedi rurung taon. Mu sadun pesugul ndaraq belile. Astagfirullah. Laguq untung ndeq bales engat dan malik demek engat tek. Astagfirullahalazim. Pade reruan di tanu nonyah dua liu. Niki Bapak Ibu nggih, aurat. Nah, ya ampun bebase dengan toaq laeq. Silaq ngiring tutup aurat, adeq tendeq tican laknat. Silaq ngiring tutup aurat, adeq tendeq tican laknat. Celake leq akhirat, dengan nine buka aurat. Celake leq akhirat, dengan girang buka aurat. Salli iman ala mada, salli wa sallim ala mada, wal ali wal ashab biman qad wahada, wal ali wal ashab hada. Silaq ngiring bertaubat, sande aman terlambat. Silaq ngiring bertaubat, sande aman. Mumpung ite masih sehat, pentelah gawe maksiat. Mumpung ite masih sehat, pentelah gawe maksiat. Alhamdulillah. Tutup auratnya kalau mau tidak dilaknat oleh Allah. Aurat dengan mame mbe yen nie, aurat dengan mame eleq poset sampai jejeng. Maka lamun sembahyang, ndeq penggitan poset, ndeq penggitan jengkun, sah sembahyang, laguq kurang akhlak. Lamun jok balen kantor gubernur, jaq ke dinas-dinas. Lamun bait wali, jaq parfum sambil jaga bisugul. Bebebet. Laguq lamun naq menghadap jok neneq, jaq kaye bapaq nu jari-jari tu bangket, pokok belewet. Sah sembahyang, laguq kurang adep tejok neneq. Jangan sampai pelihara sifat saq aran sombong leq dalem ati. Ndaraq pantes ye sombongang ibu, lamun tuah mati, karing at bilin dunie niki, karing tiaq jauq amal. Nah, ye putang matur sabaruq niki, lamun ah mati manusie, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin." Lamun tuah bih mati lemaq, bih petok segale amal, Bapak. Saq besise amalun salihun, sadaqatun jariyah, amal soleh, sedekah jariyah. Ngelek. Laeq wah nyumbang leq masjid niki, wah nyumbang leq madrasah tiang to balik, wah besedekah leq madrasah majelis nike leq Podanda, wah besumbang leq musala masjid. Lemaq ie ngelek pahalen ie, ie ndait. Napi siq nyumbang laeq semen, napi siq nyumbang laeq balung, napi siq nyumbang laeq pari beras, napi siq nyumbang laeq pikiran, tenaga dan semacamnya, itu yang akan ngelek pahalen lamun tuah Araq dengan ngaji maraq niki, araq dengan berjamaah, araq dengan bejumat, araq dengan sembahyang. Nie sawah mati dakaq lebur jari tanaq ratusan taun, maka ngelek pahalen. Itu namanya sadaqatun jariyah. Ibu, kepeng 100 besedekah mesti 80 pire masih? Hah? Serius? Ndeqm tao matematika? Kepeng 100 besedekah mesti 80 pire masih, Bapak? Hah? 20. Yuk, berembe tadah na 80-an nah. Besedekah mesti 80, enggak-enggak ne am dait saq 80 niki. Kekel ndeqn araq dengan goreten. Tikus ndeqn bani, pencuri ndeqn bani, apapun ndeqn araq dengan gorek, murni 80 ie ndait lemaq to dalem ko. Lamun saq 20 jabih bareh deme molek beli kangkung, beli pentol, beli es. Hakikat yang tersisa adalah 80. Maka ie yang ngelek, Ibu. Saq kedue nembe, al-ilmun yuntafa'u bih. Au ilmin yantafa'u bih. Bedoen ilmu saq bermanfaat. Nih guru-guru ngaji, masya Allah, guru-guru sekolah. Ngajah to masjid, ngajah to santren, ngajah to balen. Alif, ba, ta, sa, jim, kha, kha. Ngajah dan seterusnya. Sampai tao kanak niki, sampai tao ngaji, mu kanak niki melanjutkan ke sekolah tinggi, jari kanak sukses, jari tuan guru, jari ulama, jari penceramah, jari dengan saq penter. Maka guru niki termasuk dengan bedoe ilmu saq bermanfaat, dakaq mati ngelek pahale lemaq, ngelek eleq sai, eleq murid-murid saq wah ajar. Nah, ya ampun, guru niki pegawean paling mulie, Bapak Ibu. Saq jari guru dendeq merase rendah, saq jari guru dendeq merase khawatir, karena guru hakikat terbaik di hadapan Allah. Lamun pejabat, Bapak Gubernur, pire periode tahan? Hah? 5 apa 4? 5 taun. Laeq nyiken jari gubernur, jari bupati, jaq masya Allah, tesambut siq hadrah. Tala'al badru alaina. Dateng gubernur, tesambut siq solawat. Lemaq lamun mah tutuq periode saq 5 taun, ndeqn araq dengan leco kemalik, tesambut tem kire-kire maraq meno. Ada batasnya. Lamun jari pejabat, araq batas, araq periode. Laguq lamun jari guru, Bapak Ibu, dakaq meloas ratusan tahun tetep akan dikenang oleh muridnya. Ndeqn araq mantan guru. Demen taq dedait, mantan guru ke SD laeq nu. Ndak ada. Pasti guru saya ketika masih SD. Ia pun ngelek pahala mele murid-murid saq wah majah. Ini namanya ilmu bermanfaat. Saq ketelun saya ngelek pahala ibu bapak, au walidin salihin yad'u lah, bija jari saq doean lamun tuah mah. Masya Allah. Araq bijan almarhumah niki, almarhum niki. Araq bijan nggih. Tentu ia piaq acara, ia piaq gagasan, mae gamaq pencilaan tanak tesaq bolet retes baok kecik nu basah. Mut piaq pengajian, mut doa, mut zikirah, mut roah, mut pesedekahan. Siapa yang punya gagasan, siapa yang punya keinginan? Anak, anaknya. Dan ini termasuk doa anak yang ngalir barokah, doa anaknya yang ngelek sampai dengan to. Ibu, melem sugih? Hah? Yuk, kesekedi kena mele no. Melem sugih. Ketakut-takut nak kena mele. Dengan kebelet sugih. Ane melem miskin meno. Melem sugih. Oh, bejelap-jelap. Melem rezeki melancar, Bapak Ibu, araq rahasia. Kayun. Jaa rajulun, datang seseorang, ila Amiril Mukminin, kepada Amirul Mukminin Ali alaihi salatu wassalam, Sayyidina Ali. Dateng dengan sopoq jok Sayyidina Ali beketuan. Napi isin ketuanang, "Eh, Sayyidina Ali, Amirul Mukminin, ape jaq penyebab ketian ndeq iniq sugih? Ape jaq penyebab pemiskin doang puruk, rezeki ke ndeq iniq lancar? Melarat doang puruk ke? Ape jaq penyebab, Sayyidina Ali? Coba maih baraq." Napi base Sayyidina Ali, Bapak? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. No, mesaq tebeng gelar Sayyidina Ali berbeda dari yang lain. Dari Amirul Mukminin sahabat saq lain. Karramallahu wajhah, orang yang dimuliakan wajahnya oleh Allah. Kembeqan? Karena beliau tidak pernah melihat kelaminnya dari semenjak dia lahir sampai dia wafat. Mun pelungguh tiang bilang lemaq tengah. Nggih. Mun beliau ndeq wah sermin kelamin, Bapak. Ndeq wah taon, ndeq wah wikan berembe ruen kelamin dari lahir sampai wafat. Makanya beliau diberi gelar karramallahu wajhah, dimuliakan wajahnya oleh Allah. Ape penyebab ente ketuan siq Sayyidina Ali? Ndeq jaq side, wahai dengan miskin, saq miskin beketuan, ndeq jaq girang nyapu kemalem. No. Ibu-ibu saq girang nyapu balen kemalem. Girang apa ibu? Iya no, apa ini sugih lah sing. Lasing no benes anak kebasa mano benes lasing dindik sapu nimbu nenta lemarum sapu nen. Ibu nggih, kah girang nyapu kema itu sebagai penghambat rezeki. Oh, ndeq kuah nu tetep ndeq ni girang nyapu kemalem seninaq aku ni salitu baran. Oh, ndeq muah. Ndeq jaq girang adeq sampah semalem-malem tebalem. Ndeq kuah. No, Ibu. Lamun araq sampah jelo sejelo samun teteh jelo seno, wah melokeq bawang, wah meleteh lendong minyak, wah meleteh jeluang ngape gule jagaq, usahakan supaya diteteh. Aneh bahasa Arab Mataram di. Supaya dibuang, Ibu. Ya, diteteh. Dendeq adeq bemalem tebale. Nah, iye doang unik kena menantum tebale. Lamun kah oleq ngaji, mau kecek sampah. Andai naraq masih dakan nyike tuis, mau koros, Bapak. Ape ge madeq sampah menun ndeq meteteh? Lupaq ku ni. Awak aneh manusie jari nu lupaq. Maruan teteh. Kembeqan sampah saq bemaleman eleq bale tenu penghambat rezeki. Ini jeger-jeger bengu sampah sebulan-bulan ndeq teteh. Hah? Antah ndeq bengu lasing soptek ketu teteh. Allah. Ndeq kanggo Ibu penghambat riz. Oh, ndeq kuah basen saq doang saq beketuan niki. Ndeq jaq girang ngeraos leq dalem jeding. Ndeq kuah. No. Girang ngeraos leq jeding inaq. Papuq, embe taoq piring seno ake mangan. Tu dalem balaq. Astagfirullah. Ibu, ndeqm kanggo ngeraos dalam posisi sedang mengeluarkan kotoran. Haram hukum. Laguq lamun nyingke ndeq peleng, lamun nyingke ndeq keluar, nyingke ndeq sugul, jaq kanggo. Makruhan. Mbe kenen, Ibu? Pelengen juluq ampoq ngeraos. Yo serius keni hukum pekih ni. Ande maq tempuh. Kakaq, uni mulagu nyikem nedeng to dalem. Nyikem nedeng, Ibu, nedeng, bagus penedeng. Mun ndeqman peleng kah nontoq juluq. Yuk, serius keni hukum begini, Bu. Para kebejorak-jorak. Kanggo ngeraos lamun wah selesai, lamun wah engkah peleng. Atau ande maq mele nontoq juluq, pelengen juluq Bapak. Tek kuning peleng muye mpok ngeraos. Nggih. Kah girang ngeraos eleq jeding itu penghambat rizki. Ndeq jaq girang leq dalem jeding, girang betijuh. No. Onyaq, onyaq. Penghambat rizki. Dait endah mum girang betijuh leq dalem jeding, Bapak ni jamaah laki girang ngerukuq leq dalem jeding. Ah. Ya temain Bapak nggih. Main deh dengan ngerokok leq dalem jeding. Oh. Nikmat dengan ngerokok leq dalem jeding nggih. Lamun girang ngerokok, lamun girang betijuh leq dalem jeding, tunas ampure basen guru engkelaeq to Jawe. Karena setan, jin, iblis niki to bale leq dalem jeding. Mun paran hotel taoq iblis, mun paran balen pelungguh, ndeq, dalem jeding ton bebale setan. Nah, lamun girang betijuh leq dalem jeding, Bapak, nah, ie leq teboyaq kelemahan eleq tijuh seno siq setan. Ie pun jelat tegode. No. Paham, Ibu? Dengah, Ibu? Gak girang betijuh leq dalem je. Kembeq lewat tijuh niki leq teboyaq kelemahan siq setan. Ie pun jelap teganggu. Hah? Masuk to dalem WC to besikat lasing. Astagfirullah. Nah, niki Bapak Ibu. Usahakan dendeq ngeraos leq dalem jeding, dendeq betijuh leq dalem jeding, itu penghambat rizki. Beda hal lamun dalam keadaan darurat, jaq beda. Lain pembahasan, nggih. Lamun dalam keadaan darurat. Ndeq kuah, ndeq girang betijuh. Oh. Ndeq jaq girang peleng kungkuq jelo Ahad. No. Aneh. Girang uduq sendeqman tendoq, Ibu. Lasing berembe takaq uduq, Ustaz, nu bejomet doang, Bapak. Demem kata jomet, lalu wudu. Nah, itu namanya dawamul wudu. Araq guru, araq kakak senior ke jamaah. Tebing karomah, tebing kehebatan, tebing kehebatan luar biasa Tuan Guru Alpin Hartana, Mujur, wikan. Wikan Tuan Guru Alpin. Nike Mujur. Beliau senior tiang di Situbondo, Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Beliau itu istiqomah wudunya. Eleq-eleq pondok laeq maraq cerite batur-batur, Bapak. Ndeq nuah batal searan wudu, demen batal lalu wudu, demen batal lalu wudu, demen batal lalu wudu. Mangkin, masya Allah, beliau dikenal sebagai orang yang memberikan ilmu secara ilmu dalam. Pengajian dah di mana-mana jamaah beliau. Zikir beliau luar biasa. Wit tiang ngaji leq Tuduh. Wikan Tuan Guru Alpin, Ustaz? Oh, nggih. Guru ke tiang sekaligus senior tiang. Ternyata beliau punya jamaah di sana. Beliau punya jamaah jam 3, Bapak Ibu. Jam 3 malam bedoe jamaah. Khusus zikir. Apa penyebabnya itu, Ibu? Penyebabnya istiqomah, jaga aiq. Ie pelambat rezeki lamun ndeq girang beruduq tindoq. Dan sai-sai girang beruduq, man tatawaddoa, sai-sai beruduq nyiken tindoq, mun lolos ndeq meleng-meleng sampai jelo kiamat alias mati. Laguq wah munduq entan tindoq oneq, mun tecabut nyawe dalam keadaan tedem lolos, ndeq meleng sampai jelo kiamat, mata syahidan, termasuk dengan seno mati syahid. Mati syahid. No. Ha? Angkaq maksud ke demem no, demem yaq tindoq no kan, wah siap aiq uduq, demem tedem. Wah no jaq ndeq batal, wah no. Artinya ndeq meleng-meleng. Nggih, ndeq meleng-meleng sampai jelo kiamat mate, ndeq nyike tedem. Oh, termasuk mati. Hah? Angkaq dendeq no, wah bekerupah lah sing ubian ning sise. Oh, tekerupah batal uduq. Melem bedoe kamar khusus lah sing bapak nggih. Demem wah selesai ibadah kance ibu, sunah Rasul kena. Demem wah selesai sunah Rasul kance ibu, kamar sing sebelah. Nah, ie model tiang bapak tebalik aneh, buka jari, nggih. Araq kamar khusus ruang belajar. Ruang haluat, unin tebaran, tet sembahyang, ndeq kanggo tetame siq dengan nine tu, kecuali semamaq doang. No, Ibu? Paham? Wabi doang sing gawe saq terakhir, napi unin teketuan. Wah, ndeq girang doe, inaq amaq ndeq dalam sembahyang, matu inggas sembahyang. Aneh tie jaq ndeq kuah unin melengu. Itulah penyebab rizkimu tersendat. Itulah penyebab rizkimu tidak lancar. Itulah berkat, itulah penyebabmu miskin terus. Kenapa? Karena kau tidak mendoakan orang tua. No, Bapak Ibu. Laguq wah mate, inaq amaq tetep justru harus doang. Masih irup justru harus doang. Embe kenen doe inaq amaq leq dalam sembahyang. Perhatikan ibu bapak niki amalan bekel iat benteng jauq toleq, muraq ringan tegaweq, muraq tapal, muraq tetaon. Insya Allah selapuq dengan taon niki muq laun muq amalang sampai gede luar biasa nilai pahala. Embe taoq ibu doa dengan toaq di dalam sembahyang tesunahang tetu. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah nyikat sembahyang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jelas hak, Pak. Ini araq ni imam tengah. Alhamdulillah. Araq sama si alhamdulillah. Lain kenen, Bapak, lain huruf tampuni, lain. Lamun alham, apa kenen? Segala saq kotong-kotong nu milik Allah. Segala saq kotong-kotong. Lamun alkham, segala saq pedis-pedis. Lamun alham, baru segala puji bagi Allah. Jelas. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Betelah tujuh dulu Bapak. Dendeq langsung sambut siq amin. Nah, betelah sesebaraq anu, ie taoq tesunahang doe dengan to. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. No. Laguq dendeq beleq-beleq uni. Cukup maunin dengan bepisi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Lamun berjamaah bareng tetaon, pasti rempaq ucapan kena amin. Nah, tu tok rahasian Bapak, mele rezeki ente lancar, mun mele rezeki ente berkah, maka jangan lupa doakan orang tuamu di dalam solat maupun selesai sembah. Insya Allah rezeki kita akan ngalir barokah, rezeki kita akan lancar karena berkah orang tua. Sampun niki dewek atur tiang. Nggih, seneng wah. Almarhum, almarhumah saq wah ninggal dunia, Inaq Gunisah. Haira? Inaq Munisah. Amaq Munisah. Gunisah. Nggih, kembeq naq seneng karena berkat doa anakan. Muq kelueq kancen tedoe niki. Araq kancen 40 ni. Lebih. Basen ulama, lamun araq dengan kumpul kancen 40, 40 kancen, Pak. Bedoe jok Allah Taala, wajib salaq sekeq naq terimaq doen side-side Allah. Muq apalagi naq sampe 80 satak. Satak 80 kenaq. 80 satak, nggih. Muq kali 40 sekian. Sekeq beaq terimaq doen leq niki luar biase. Nah, ya ampun, luar biase. Kembeq perlu pelungguh tiang lueqan kancen mun zikir, lueqan kancen mun bedoe, karena 40 kumpul leq sopoq taoq, berdoa kepada Allah, maka wajib dikabulkan salah satu doanya, karena doanya para wali. Amin ya rabbal alamin. Selapuq keluarge pelungguh tiang saq ninggal dunie endah milun mauq bahagie. Kembeqen? Sengaq anak kelitung, ah. No. Ie kenang, Ibu. Ampure, Tuan Guru, Pak Ustaz, tiang menasah niki masalah ande dengan toaq niki selama setahun sakit, kan? Nggih. Terus mati, kan? Setelah mati niki, selama sakit niki, selama setahun dia dua mau gawe sembahyang. Apakah si anak-anaknya niki wajib untuk mengqodokkan atau andene wajib niki, apakah gugur kewajiban seorang ibu niki selama setahun niki? Atau bayar fidyah? Nah, nggih. Oh, nggih, siap. Yang jawab mangkin apa lemaq? Yo. Berembe hukum, Ustaz? Adeq lebih jelas, adeq seselapuq negah. Anden araq dengan toaq tesakit setahun-tahun ndeq nuah sembahyang karena ndeq tao sembahyang. Muq berembe hukum ande engkaq kadaan sembahyang? Apakah gugur kewajiban sembahyang ataukah agenti nisi fidyah? Pak, basen guru. Guru kita bersama, Tuan Guru, Almaghfurlah Tuan Guru Khairi Adnan Beransaq. Praya. Abah nisi Tuan Guru Tamim Khairi. Kanggo kadaan dengan toaq sembahyang dengan syarat. Kanggo anak kadaan sembahyang atau bayin kadaan sembahyang dengan syarat. Ingat syarat. Napi jari syarat? Saya ngadaq sembahyang niki yakin eleq nakil balig sampe toaq ndeq uah ngadeq sembahyang sekeq waktu. Bani maq jamin diriq? Hah? Ndeq bani, Pak. Iriq takil balig laeq sampe umur saq mangkin ie ngadaq, yakin tam ndeq uah ngadeq sembahyang sekeq waktu dalam keadaan apapun. Bakal lamun bani yakining diriq jaq kanggo kadaan sembahyang. Mbe tamaq kadaan dengan ite doang ndeqman selesai. No, Bapak. Beberembe solusi nanak keterus sembahyang saq setahun anu berembe wah pire kali waktu jarin anden taq kaliang. Berarti solusinya adalah bayar fidyah. Satu solat berarti satu mud. Pire semud pelungguh tiang biase? Seko. Hah? Andem semut maraq niki, nyaok. Ha. Ie aran semut, laguq dakaq lebih segedi ndak masalah. Pokokne ndeq kurang. Ie siq genti dan serahkan itu kepada Allah. Mbe tata keadaan dengan ite doang, mun selesai keadaan. Lo kenal. Kanggom atur baruq, kanggom keadaan dengan syarat pelungguh ndeq muah adeq sembahyang sekeq wak. Lamun maq keadaan nyegur. Nah, ie pun solat niki tunas ampure tiang atur, sembahyang niki paling julu mate kedue di dalam kubur. Lamun solah sembahyang, solah saq lain. Lamun jaet sembahyang, jaet amal saq lain. No. Hati-hati solat. Mbe tah kewajiban solat sampe temati. Ndeq mampu nganjeng tokol, ndeq mampu tokol nyelili, ndeq mampu nyelili ngalaq. Ndeq mampu ngalaq langkep, ndeq mampu langkep berembe malik. Hah? Ndeq mampu langkep berembuk, ndeq mampu berembuk nangkejep, nangkejep. Yo nangkejep siq sembahyang masih Bapak. Isyarat siq aran wajib, siq aran sembah. Nunasang ustaz laguq kelueq ndeq taun, pire jagaq muq kadaq sembahyang, pire jagaq mandi. Andin setahun kendeq sembahyang, muq harus kaq kadaq setahun harus. Laguq ndeq kenget pire jagaq wah ngandeq sembahyang, embe saq muq yakin kadaq. Wah sin ndeq taun itung, jage siq lueq, lasing iliq nakil baligh, sampai semeq ndeq no sembahyang. Misal, munani mele tobat, mele jari dengan pacu, sekian sembahyang kendeq wah gaweq. Muq pire kadaq ustaz, pire waktu, apakah zohor, asar, enggak jari doang? Oh, ndeq. Embe saq endah yakin, andin 3 tahun, 4 tahun sembahyang ndeq muq kadaq selama itu. Demen tinggal sembahyang zohor, sembahyang kadaq. Demen tinggal sembahyang asar, sembahyang kadaq. Demen tinggal sembahyang maghrib, sembahyang kadaq. Begitu seterusnya. Insya Allah, karena itu rahasia daripada amal kita adalah laeq jamaah Abu Bakar nyiken napi aran niki sembahyang mayit. Allahu Akbar. Baruq takbir pertame, mayit satu julung kerupuk. Itu. Hah? Kepitik mayit tu julu seno. Sampin burung lanjut siq Abu Bakar. Mun perintah sahabat, bait kayu, bait besi, bait bate, bait linggis, buka. Maka-maka tebukaq ibu, naudzubillah, ya Allah. Ulah maka beleq lolon nyiur, ye liliten. Mayit seno nyeke telilit. Mun nyeke tecabik-cabik, tecatok, mua, mate, apa, nerong, empis si tecabut. Isiq ulah seno mbin telilit, mbin teremes. Apa bahasa Abu Bakar? Matiq, matiq naruan, matiq nempuk, empuk, matiq, matiq. Deme naq tepantok ulah niki mun nganjeng, Ibu. Kurang lebih menuntan. Apa unin nganjeng ngeraos ulah seno malik. Lima taqtulunani la dzamban wala khata. Eh, Abu Bakar, am kembe empuk kaku, am kembe patik kaku, aku ndeq bedoe salaq, ndeq bedoe dose. Aku teperentah siq Neneq, alih to hukum mait seni eleq dunie sampai jelo kiamat. Yuni ngeraos basa Arab kadu ndeq kadu basa Montong Bila. Danasari ndeq basa A. Lima taqtulunani, am kembe empuk kaku, am kembe patik kaku, ndaraq salaq, ndaraq do. Eh, ulah unin Abu Bakar. Apa penyebab napa men tie tan melilit, tie tan tesiksa mayit tie siq Allah Taala? Apa wan gaweq laeq cerita kemaeh tebaun dunie? Aden ie jari pelajaran kaku kace umat, kace sahabat. Oh, Abu Bakar, saq giran gaweq leq mayit seni laeq nyeke irup tebaun dunie saq pertame, unin tecerita secare jeli siq ulah seno ngeraos. Saq girangen gaweq adalah tarikus shalah amidan wa muta'amidan. Girang lalon ngadeq sembahyang sengaje. Aneto. Aneto, Ibu. Berarti lamun sembahyang, oh, serepasar sin nowo, sengaje. Sembahyang asar, wabi serep jelo, wabi waktu asar, sin meroyek, sengaje. Lali aran itu sengaje, bare juluq, bare juluq laun. Berarti entelilit siq ulah sama rasa baru, onyaq-onyaq. Saq ketelu nape girang gaweq saq kedue? Nan, mani'uz zakah, dakaqan 10 ton tan mauq gabah ndeq girang sugulang jekang. Aneto. Eh, aran 3 hektar to medaletan, daraq biru engkah engat bejekat jok masjid. Lemaq jatuh balik doang ni natung jekat. Amin. De pondok kenang ndeq dia, de pondok pesantren. Saq ketelu napi wan gaweq? Nah, niki paling bahaya ni, Bu. La yasma'una qaulal ulama, den mele lalo aneto. Jadi iya, alo be alo ngaji aku jaq balik, belek dengah pade no kene lain. Sai ngajah sama pade. Lain pahale dengan ngaji secara langsung berhadapan ke cetu balen ton congok begutu. Emparan pade. Jauh. Jauh. Dengan lemaq bekelompok-lompok tame surge, muni to muri taon. Mele tame surge paling muri ni, Bu. Adeq bene tame, pokok tame, uni. Oh, laguq sekian tahun, berapa tahun, Bapak Ibu? Dengan bekelompok-lompok niki kajet lemaq nggih ite. Amin. Mun saq congok ke bale nu jaq murian sekediq. Tenang, Ibu, am tame doang laguq murian taoqm. Tai suruq ente taoqm. Dengan mun Nabi nu uni wayen sampai naq bertemu bedait jejengkun kance para ulama enten berhalaqah no. Apalagi naq nie jatuh balen doang taoq nggih. La yasma'una qaulal ulama, ndeq mele dengah nasihat ulama, ndeq mele leto ngaji, ndeq cuek, ndeq mele dengah pengajian, termasuk orang yang akan dililit oleh ular. Hati-hati, niki setelu niki pelihara, insya Allah selamat dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Sampun niki dah katur tiang Ibu, wabian, kurang lebihnya tunas sampun maaf. Lamun araq tutur hilap bahasa saq ndeq solah, saq ndeq bagus, niki dateng leq dewek pribadi, laguq lamun araq saq kenaq, niki dateng leq Deside Allah Taala, lemaq malik pas maq nyatus taom ya ngiring roah doa dengan toaq. Ndeq pas nyatus doa jaq, inggas sembahyang tetep bilang sembahyang. Artinya kita undang orang banyak di hari ke-100. Lamun peroah mangkin Bapak, mun pezikir jelo ke-40, araq jari bekel sangun sampai 100 jel. No. Lemaq 100 jelo malik samban, si roah, si zikir, si sedekah, pahala dan seterusnya, araq jari sangun 1 tahun yang akan datang. Lemaq malik 1 tahun yang akan datang, haul dengan toaq, hari ulang tahun wafatnya, kita peroah, kita berzikir, araq jari sangun 1000 jelo. Muq pire aran 1000 jelo seno pire tahun? Silaq to gede ento mitung masing-masing. Kurang lebihnya hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.